Power Ranger Family, c'est votre horreur préféré. Donc, bah voilà, je l'ai reçu. Mon colis qui était en précommande depuis maintenant un peu plus, enfin un an, allez, un peu plus d'un an. Et il est enfin là et nous allons le découvrir. C'est donc du coup la nouvelle gamme de chez Lightning enfin de chez Hasbro, de la collection Lightning. Hop, l'Ascension Project du Megazord. Elle est là la boîte. Donc j'espère que ça va vous plaire. Elle est vraiment magnifique. Hop, c'est vraiment magnifique. Donc là voilà l'arrière. Donc il y a bien stipulé que c'est pas pour les enfants. On a un +15 ici. Voilà le côté. Le côté de la boîte. Et en dessous, bon, bah, des descriptifs. On va l'ouvrir. Donc ça s'ouvre. Hop, je m'installe. Donc on tire la petite languette là. Là, du coup, on découvre le gros Z de Zord derrière. C'est un petit peu brillant. Je ne sais pas si vous le voyez si vous le verrez à la caméra. Voilà, c'est comme ça, bravo. Donc dedans, nous avons, dès qu'on ouvre la boîte, nous avons un beau dessin. Franchement, c'est une belle boîte de collection. Super. Je pense que ça pourrait, je pense que ça va devenir un fond pour des présentations de figurines. Pourquoi pas. Ensuite, nous avons. C'est une déco. Hein. Ce sont pas les médaillons ne sont pas dedans. C'est une déco en carton, mais qui fait son effet. Très très beau. Ouvrons la première partie. Pochette, ça fait un peu écolo, c'est pas mal. En papier. Ah ouais, oh ouais. C'est solide, hein, de qualité. Donc Guillaume, il va, je pense qu'il il est très, contrairement aux autres collections. Alors, moi j'ai j'ai la version du Zord très plastique où on achète en magasin. Je l'ai juste en bas là. Du coup, je connais pas la version Legacy. Bon. C'est très beau, c'est du plastique hein, mais qui semble premium au toucher. Une petite partie qui bouge là. Et assis et sur le nez, donc nous avons, c'est ça le petit plus je pense, c'est là on ouvre la petite trappe. Et nous, on voit le Power Ranger rouge à l'intérieur piloter le Zord.
Donc ça fait comme une échelle vraiment voilà, taille réelle. Il est vraiment tout petit comparé aux ordres. Poursuivons. Je vais décaler. Ah ouais, c'est pas le petit qu'on achète dans le commerce. Là, les lions sont vraiment gros. Je le trouve plutôt bien fini. Voilà, si on fait marcher, ça bouge. Et donc, ici nous avons la petite trappe pour le Power Ranger jaune qui est dans la tête. C'est pareil, il y a la tête. Je pense qu'il faut bien piloter, pour bien mettre le pied quand il sera en mode Megazord. Bouche qui s'ouvre. Détail. On n'a pas celui-là acheté dans le commerce. Là la corne, ouais, là la corne s'ouvre. Nous avons le Power Ranger bleu en train de piloter le Triceratops. Un petit carton de protection. Et donc normalement, j'ai aussi là je vais pas l'ouvrir pour l'instant. Du coup il se trouve ici pour Ranger noir. Le ptérodactyle. Il y a sa queue qui bouge. Alors, du coup, pour Ranger rose, voilà, juste devant. Quoi d'autre? Ah, j'oubliais. Ah, les canons.
Ah, on a des mains supplémentaires. Ah, cool. Ah ouais, ça fait comme un... Ça fait comme un Transformers. Ah, c'est chouette d'avoir des mains supplémentaires. Pour lui faire une belle position. Et du coup, nous avons nos 5 rangers. Petit. Pour montrer un peu comment, à la taille humaine, je pense, à l'échelle, bah, comment c'est aussi très très gros un Megazord. Rien qu'un Zord déjà c'est très gros. Le Megazord il est très gros. Donc c'est en plastique, hein, plutôt bien peint. Sans détail, hein. C'est vraiment voilà. C'est tout rose, il n'y a pas de détail, c'est passé dans la peinture, trempé, séché. Ah, je savais bien qu'il manquait. Oh là. Allez. Et nous avons l'épée. Elle est très belle. Ah, là c'est bien. Là, les deux côtés sont pareils. Parfait. Donc chrome. Un plastique assez rigide. Ah ouais, c'est... Je la tiens bien en main. Et ben, je pense avoir fait le tour du déballage. Nous allons passer... Hop, je redescends. Le déballage est fait. Bah, je vais vous proposer de passer au montage du Zord. 3, 2, 1, toute la puissance! Processus Megazord en cours. Megazord enclenché. Et voilà la petite surprise. Nos rangers dans le Megazord. Et voilà. Bon bah voilà pour le déballage de l'Ascension Project. Voilà ce que ça donne. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à lâcher un pouce en l'air. En tout cas, moi je valide. Je suis très heureux de l'avoir dans ma collection. Et c'est que le début parce que j'ai une autre précommande. Et bah, c'est le Dragon Zord. Donc j'ai hâte de voir ce que ça va donner. Et en tout cas, franchement, je valide parce qu'on peut lui faire une... Voilà, on peut le modeler comme un Transformers. C'est vrai que j'adore l'idée. Et du coup, bon, j'aime pas trop Transformers, mais je préfère carrément les Power Rangers. Et le Megazord, il a vraiment de la gueule.
et d'une position plutôt sympathique où on peut écarter, on peut le mettre en mode combat et j'adore. Je suis trop content. Bienvenue dans la famille. Bienvenue. Je vous dis à bientôt et puis bah, j'espère que cette vidéo vous a plu et on se revoit très bientôt. On dit au revoir ma petite puce. Au revoir. Attends, c'est là. Au revoir. T'aimes le Megazord? Oui. Ouais, il est beau. Oui. Il est grand. Oui. Allez. Bisous bisous. Bisous.